Abigail? Abigail? Abby? Abigail, tout va bien? Tu as l'air perdue dans tes pensées. Pardon? Ça va, merci. Qu'est-ce que tu fais sur ce banc, toute seule? J'avais besoin de prendre l'air. Tout va bien. Écoute, Abigail, les filles et moi s'inquiétons pour toi. Tu passes beaucoup de temps au parc ces temps-ci. Pardonne-moi de te poser cette question. As-tu perdu un enfant? Comment? Non, pourquoi cette question? Il n'y a que des mamans dans ce parc. Tu y passes des heures et tu as toujours l'air si triste. Alors les filles et moi, nous nous sommes dit que peut-être tu étais endeuillée. Pardonne-nous pour cette question inappropriée. Nous nous inquiétons vraiment pour toi, Abigail. Tu peux nous parler, tu sais. Nous sentons que tu as besoin d'une main tendue. Tu peux nous faire confiance, Abby. Je n'ai pas d'enfant et j'en aurai jamais. Il n'y a rien à dire de plus. Pourquoi, Abigail? Tu as l'air d'adorer les enfants. Tu t'entends si bien avec mon fils Matteo. Et tu passes des heures à les regarder jouer. Je ne veux pas qu'il souffre autant que moi. Je l'aime assez pour le protéger de cette vie. Une perle salée coule sur mon visage. Chaque fois que me vient cette image, des sourires, des cris de joie, je t'entends rire, si fort déjà. La chaleur de ton corps frêle dans mes bras, la douceur de ta petite main dans la mienne, même si le ciel ne comprend pas, je meurs d'amour pour toi, déjà. Comme une rivière assoiffée, mon sang ne coulera dans tes veines. Tu ne serais qu'étouffé, accablé par tant de peine. Les quelques notes du passé, désarmées, ne peuvent faire de l'avenir une terre gardée, exemptée de toute misère. Et même si l'amour dans mon cœur est infini, et même si mes bras peuvent t'apaiser, tout mon être ne cesse de murmurer. Le prix de la vie n'est pas donné. Dès que j'aperçois un enfant, mon cœur s'enflamme d'un feu ardent. Leur air craintif mais malicieux dessine des rides au coin de mes yeux. C'est alors qu'une vague d'amour emplit mes veines, comme si ma raison elle-même trépassait. Le temps d'un instant, mon immensurable peine cesse d'oppresser mon cœur brisé. Et, lorsque mes futiles espoirs se meurent, mon esprit me reprend, accusateur. Alors je m'abandonne pris d'affliction, et mon impassible cœur rejoint sa prison. Larme à l'œil, j'erre aussitôt parmi ces autres, telle une ombre livide qui se vautre, réclamant une lueur dans l'obscurité, comme si mes sentiments pouvaient changer. Ma chère Abigail, tu ne peux garder toute cette souffrance en toi. Pourquoi ne nous as-tu pas fait part de tes angoisses et tes peines plus tôt? Nous sommes tes amis, ma très chère Abigail. Tu peux compter sur notre soutien et notre amour. Je ne sais à quel point tu souffres, ma chère amie, mais tout ce que je peux te dire est que le vent finit toujours par tourner. Aujourd'hui, tu es très malheureuse, mais cela ne veut pas dire que ta souffrance sera la même demain. Tu es une femme forte, et tu finiras par prendre le dessus sur tout cela. Et le jour où ta situation te le permettra, tu pourras reconsidérer la question. Ne ferme pas la porte à un désir si profond, ma chère Abigail. Laisse le temps au temps, et je suis sûre qu'un jour, tu feras une excellente maman. Je ne suis pas assez forte. Je ne peux voir les yeux pleins d'amour de mon enfant se fatiguer par la souffrance peu à peu. Non, je ne peux me l'accorder. Parce que je ne tiendrai pas,
Je ne le supporterai pas. Je peux à peine supporter la souffrance des autres. Alors la souffrance de mon propre enfant, c'est impensable. Et même si l'amour dans mon cœur est infini, ça ne suffira jamais. L'amour ne suffit pas. Si fort soit-il, il ne peut envelopper la souffrance. Elle est maligne, sournoise, elle sait s'infiltrer si profondément dans chaque pore de votre peau qu'elle finit par vous appartenir tout entier. Elle fait partie de vous. Elle s'accroche et ne vous quitte jamais. Vous avez beau mettre des barrières, elle vous traverse et les brise. La souffrance trouve toujours un chemin vers votre cœur. On dit souvent que l'amour est le sentiment le plus fort. C'est faux. L'amour peut s'éteindre, s'épuiser au fil des épreuves et du temps. Il peut être rompu, il peut même être détruit après une trahison. L'amour est blessant, et peu à peu, il vous détruit. L'amour n'est pas fiable, on peut se tromper par amour, se faire mal par amour, prendre des mauvaises décisions par amour, blesser par amour, et on peut souffrir par amour. Parce que la souffrance est le seul sentiment qui ne se détruit jamais. Il n'y a que le temps qui peut l'atténuer. Malheureusement, le temps est un bien précieux qui échappe à notre contrôle. Nous ne savons jamais combien de temps il nous reste. Mon enfant, tant désiré, je t'écris ces quelques mots. La souffrance affligée par la terre n'atteindra jamais tes ailes. Je mène sans relâche mon combat au front, entre le bonheur et la raison.